Biasanya kalau cuaca panas atau dingin, mintanya ada-ada aja. Si ayah pengen air panas. Si adek minta air dingin. Kalau si kakak mau es batu. Untungnya aku ada 3-in-1 dispenser dari Machine yang bisa bikin air dingin, air panas, dan es batu sekaligus. Jadi lebih hemat waktu, apalagi es batunya. Bisa jadi cuma 6-13 menitan aja. Selain bikinnya cepat, pengoperasiannya juga mudah. Tinggal sekali tekan airnya langsung keluar. Ada smart lock sistemnya juga loh, jadi aman banget buat si kecil. Pakai dispenser 3-in-1 dari Machine. Momen bareng keluarga tak terlewatkan, walaupun minumannya beda-beda. Check out sekarang.